Oh lali. Lupa guys, belum dicolokkan. Kesalahan teknik guys. Colokannya salah. Nuncep. Guys, proses pembuatan papan pada bak pickup bermesin motor sudah jadi guys. Ini mau diangkut ke tempat pembuatan karoserinya dulu. Bak sudah terangkat di pickup guys, tinggal ngopi dulu. Nah, ini partnernya, partner. Buat ngangkat baknya, soalnya berat. Bentuknya lintingan guys, ngirit, enak. Seger pokoknya. Seger pak nih.
tinggal cat lagi nanti. Ini kunciannya botol guys, kunciannya botol sebelah sini, nanti dilas lagi. Biaran dulu nanti urusan tangungnya. Bisa dari mungkin dari beranaknya ngapain tadi? Ini sama begini, sama mana sama? Dicoba guys. Minim ngeper juga ternyata. Kesal enggak sih dong? Sip guys. Jangan lupa guys di subscribe, like dan komen ya guys. Kalau ada request dari teman-teman monggo, kurang bagaimana, ini adanya kayak gini dulu.